Pini a-video abang ke Ronglangbung arong lo, nephu ahem. Pini kesung keboi ke puthot lasi bangkethom bhokot aphan kehang labangso pini. Arnam aphan ahirjume kehang pidun mane bhokot aphan bangkethom kehang si alangtum Arnam hirjume kehang pilo, labangsi abang si non Arnam hirjume hang pitang-et aphi non abang ke alangtum kiru kethai kecho apor lo, abang ke lason choran, choran abaha ta lapu. Bang thik pi pame si do, labangso choran abaha kecho angdeng an non ke. Phasang ko abang ke neli nanglidun thekthedetlo, sitame non abang ke neli nanglidunlo. Jirpo, kopi apotsi pini ladak nanglitum kachingrum-iklo? Pini nelitum dak Rongkihon ahem, mate Rongpi hem, kachingrum-i athe abang ke ko-anlo. Mane dak kong-er abang sodet lakdet apotsi, bang Arnam ahem arni hem damsi bang sanglang sangli along keklang ateng pen bang pini bhokot bangkethom aphan, mate sar bangkethom aphan hudhi nangji. An pen, han pen, hor pen, pu lason hudhi nangji apotsi pini arni abang ke alangtum bangso bhokot atum aphan, bangkethom aphan hangsi bang pachu pajunlo. Si non abang ke tun tang-et dang tang-et pen aphi itum bhokot bangkethom aphan nangpilo, nangpachulo, nangpajunlo. Non abang ke kecho kangtonji asonlo. Dei. Ko-an chotlo. Mane non abang ke angdeng achak abang ke chok-etlo? Angdeng achak abang ke chok-et asonlo, chok-etlo. Chipi chipale nane pine pina, chipi nangji sitame chipale nangji sitame lahai abang ke chipi-etlo, chipale-etlo. Lasi aporom ateng pen itum klempi-etlo. Lasi non abang ke kecho kejun. Lapen kecho kejun abang ke cho-et jun-etlo, lasi kangton asonlo. Non abang ke. Ante la non labangso akam keklem abang ke komat ahemlo? Dak mane, Dhersing Rongchihon. Rongchihon mate Rongpi hem. Dei, ko-an chotlo. Lapen labangso hem amalik abang ke lalo jo. Mo pen lapu alangli kaningje abang ke ahoklo ma? Ahoklo, lalo. Ahoklo. Omo sarmar atum ke an chotlo, non abang ke netum pai le kechopo, nanglang non dei. Netum aphan non abang ke kuru thai loklo, kehor loklo netum aphan ta. Pini labangso akam abang ke chok-etlo apot. Lasi don marli atum like, comment, share pen subscribe pen ke teneri. Thank you.